Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Motiona ndi pamene mamfunsa bwanji asitawo kukuzavuta, ndiye ndinakumbukira mwana uja wa Baibulo uja anapita ndi chuma, ndikubwera opanda kalikonse. Ndiye ife ngati makolo wake ndinamulandira kuti mwana wafika pakhomo. Ndiye ndimene amanena kuti ndabwera koma ndikukhuzika, munthu une nasiya kazi, nasiya mwana, sindingaloti mwana wanga amulere anthu pamene ine ndili moyo. Bwanji ndikupempheni inu ngati loya wanga kuti mukakumane ndi loya nzanu kunena inuyo. Pajatu musayiwale kuti banja la anawa misalamira ndi inu ndi Oh, mmene zamvuta mtaunimo, mmene anachokera paja mmakumbukira, eh? Mmakumbukira mmene Manganya anachokera kuno, mmene Manganya anachitesera banja aja, mmakumbukira, eh? Eya, ndiye mmene anapita iye mtaunimo, mmene zamuvuta chili chili ngati chisango, tingani kuti analephera, sichoncho, eh? Ndiye waganiza kuti abwerere, asabwererane ndi zukulu wanga, sichoncho? Tsopano tu izi ndikupanga za banja. Inuyo mmene iye amapita mtauni simmazoti kuno kuli kazi? Ndikufunsani inuyo. Komano mmene Manganya amapita mtauni simmazoti kuno anasiya kazi ndi mwana? Mmene Manganya amapita iye mtawuni simaziwa kuti anathetsa ukwati? Ndiye lero mmene zamvutamo mtawunimo, upeperere achewo, mmene zamvutamo akabwere pano? Kolo zanga. Ndikufufutsani, akabwere pano? Kodi takuti tiyerekeze maje sikono ali ngati zukulu wanga, ndikupangidwa chipongwe mmene anampangira Manganya, inu mungamulole kuti abwere? Ndifanye pali zokamera. Ete abale, mmene anapangira muja mungamulole? Sizokukuzani, ndizakunyumba yathu. Chinthu china chimene mungazokuuza kamukuziwa, anaja ukwati wawo sukanangotenga unafika pa challenge, ndikulumbira kuti malire imfa izatilekanisi, ndi pamene banja litazatani. Alipo wamwalira apa? Kodi akulu anzanga, iye ayimunyephekayi, alipo wamwalira? Palibe wamwalira. Koma tiyerekeze kuti kumene anapita iye mtawuni mwachewo wakowamo zokowakowa, atangompasa wangayi, amphe wangayi, sichocho? Kodi akazi wammatenga ngati zisidwe? Akazi wali ndi ufulu wawo. Walipeza ndiye washashalika shashalika mtawuni mu wanyenganyenga, azibwera kuno kaza kufikira kukwatira, sichocho? Tsopano tukhani imene timene tiyang'ane mbali zonse, chifukwa somuyang'ane tsoti mzukulu wanu atasala kuno amapanga chabe. Tsopano ndine sindinabwerere milandu, nkhani ndiyokupemphani. Mwandimvetsa? Inutu mwachita kuno mwabwera, ndipo mwachita kuno mwandipempha. Ansala ine ndi munyache wokwatiwa, koma vuto ndionera kuti wanga banja lake litatha ananyamuka anapita kumakhanga. Ndipofunika kuti ineyo ndikapeza ndalama ndinyamuke kuno ndipite kumakhanga, ndikamuuze kuti mamuna anu wabwera, atafuna banja libwerere, mwana wanapanga iye uja ati wakhuzumuka. Ine nanga sindingampangire ini ngati chalichi? Chalichi sichimathetsa banja la munthu. Zona. Chalichi amangoayitana awiriwo okhala agwirizane. Munipeza? Ineso kuonanso kuti ineso ndili ngati chalichi, ine ngati muli chalichi, ine ndili ngati mzikiti. Nenonso chifukwa ndabwera kuti ine ndilibe mphamvu yoti ndithotesa banja lanu, ndikuyankhuleni ine. Zili ndi iyeyo. Ma viewers, musamangoonera muziponyako kangachepe, maponyatu pa online pomwepo. Support the family of Isaac and Jacob. Support, support please. Taponyaniko kenakale kenakale, namba latu ili pomwepo pa online, iyo ili pa WhatsApp iyo iyo. Taponyaniko kangachepe. Mukanakhala kuti nzimbe yanu simukudya nokha, mukugulisa. Ndipitanso, koma pali zabwino, anthu Koma alira muno. Simukugulisa, ndalama Kuseka, palibe. kulira. Lini ndalama ndine za ulendo wanu uli mwanja mwa ine. Mundipasa ine? Ndalama zingati zafika kusanje fano kumakhanga kuti kusanje? Ndikutani? Ndi ndalama zingati? Bambo, kuti ndichoke pano ndikafike pathabwa, ndichoke pathabwa ndikafike panja. Ndi ndalama zingati kuchoka kuno kafika kusanje? Nambala ndikupasani, nambala imene 30,000. munga Kupita 30, kubweraso 30. Kupita 30, kubwera 30. Ukafika kumakhanga. Chabwino. Nangasi amene mukumfuna munthu ndini, mukumfuna munthu. Osati ndikufuna munthu ndine, koma nkhani lero zone ndikhale nditikabisane. Nkhani ndikhalire limodzi, tiunikirane nkhani imeneyi. Chabwino. Sate iyi ndiyongopitira itape. Simwati sate kupita. Kubwera so sate. Pamodzi ngati 6 city. Akanga imene. Ana wakaya akakhalira iso chani kutali. Iya, sasa ndawe sasa ndikupereka ndizo. Taibereka taibereka. Then we transport ndi imeneyi komano munaniza kapeza noyonyera kuseni. Yonyera kuti. Yonyera. 0 manayina 2 zamalondazi amabwera ndikumakukakamiza 2 ndiye 4 4 agule ine ndikokhala 1 5 5 4 Zinthu za direct 0 manayina 2 Inu mufuna kuja bwanji mulibe ndalama yonyera. 2 4 4 Batabwene pamene pamakalambala pezomda 1 5 5 Bataba 4 pano pani muli pamene. ndi 2 Mpani wa Ndapereka niko kenakake ukapereka tapa saini yake osotinina kuti wakuti wapereka wakuti wapereka apo b ndikudula asanabwere ndani asanabwere manganya Ili 4000. 4000 8. Kodi muzapita ndani leo? Ndaponya niko ino apa lai atiye ndaponya niko 8000. 8000. iya nambala ndimene Anawo. ponya niko kangache paliyense kuponya pang'ono Atengana. Mandizozese. Support the family of Isaac and Jacob. Kumabwera Pawa asanabwerere. Ena mabwera ndi ma 5000. Let's ena ma support. 2000. Matumiza pang'ono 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 pang'ono. Let's support them. Papa ndi mwachita bwino mene mwanipasa transport komanso yodyera komano mwina chimene ndipa- Izilemba ndithu wini nyondo pa Mwishuka bwanji. Transport inakupasani yopita ndokweli. Yambala mwenye. Ndebe musunosukira ndijatu. Ndikupangira kuti tikakafika kumakhanga ulendo kuti sindikapite lero ndikabwerera solengo ndikuyenera kuti ndikagone. Zikuyenera kuti mukagone kumene. Ndiye sindikagone. Sino mungapite kumakhanga kumene sukumwe. Oyi. Mubwerera mukagone. Mukagone. Mawanje muzibwera. Muzibwera. Program imene ili yotumene. Ilemba wini nyondo. Kugona nyumba mwana sinimakona ndiye kuti ndisakapezanso ndalama ya kuloji ndiye ndizanyamuka ndisopano nanga sizina zimandipasa ndizanyamuka sopano. Oh, ino nyumba Ah, mwana simukumva simungagone. ponya nipo kayaka. Mene ndakulira mwene ndizigona nyumba mwa mwana ndizigona nyumba mwa mwana mene ndakulira iniwo muli ngati iniyo kuliye kusiku nyumba kwaja kupanga business fanya nsiya kuma akumanyamula nchere ku Mozambique kumabwera nawo ndiye angagone nyumba yabwino mwiko ndiye iye akagone uku ine ndigone apa chingachitike mkati mwa ndijani baba Ah, ndizukulu wanu. Ndiye Ya lumu ndi ndalama zingati? Mene koko mmene amanenera iyeyo ati lumu ndi 10,000 10,000 ndiye ndisakaipeza imene ya lumu ndi pamene ndizanyamuka. Ah, iwe ndi wachibwana. Ndisakapeza ya lumu. Ndikubloka tu iwe. Nambala imene ukuperekayo yachani. Ah, ndikuti ulendo watheka. Nkhani ndiyoti manganya apeze chinthu chache. Ndithu akutenda Ilemba wini nyondo. Ngati sinalembe wini nyondo si imeneyoyo ayi. ya lumu imene amarest house wasopena amaonjeza chakudya kuzikisa chani Kuzikukirisa chani. kutira mayonnaise chani chani chifukwa tusindinga mukubona osadya akuza kukandidabwa pamene popo kuti ndingamubona osadya siyigwira. Kodi kumakhala kukakamiza pamene wagonapo udye pompo. Umayenera kudya pompo amakana kukaudya kwena kwache kupangira za poison amafuna kudya pati Zakudya zayambira bwanji? ndiye ndizakapeza yadyerayo ndi pamene Zakudya zayambira ndalama zingati? pamene popo ndi 5 palala 5 nsima 5 mpunga 5 Mukadya chani? Maganiza ndingangodya bezonse. Iya. Iya. Ndi ulendo kuti mukuyendera za milandu. Ya yakulu azanga yokhayi basi ine ndikuthokozeni kwambiri koma izi sizithandauza kunena kuti pamene ndikupita kumakhanga ndiye kuti walola iya ndalama iyi imukhoza kupindula nayo ndalama iyi imukhoza kusapindula nayo mukunipeza isakhale kuti chitonzo iya Kodi tu- iya, dikirani. ndalama yanu kuibweza ndili ndufulu. kubweza ndalama. Tamverani. Manipeza ine sindimanyengerera munthu baba. Simukuona nyonso ngati ndilibe ndalama. Manipeza baba. Ndalama zanu ndikhoza kubweza. Tamverani. Musakwere mtima. Manimve tikufuna kukonza banja langa. Ndiye inu mukwere mtima. Inenso ndikwere mtima. Chosatira ndijati. Singagwira. Koma nkhani ndiyonena kuti inu munyamuke mupite mukatenge mzukulu wanu. Ngati kuli kukana mzukulu wanu asakane ali apo manganyaso ali. Osati mukane inu. Chifukwa manganya sanakwatire. Mzanga Manimve ine ndikuthokozeni kwambiri ndakumvani. Ndiye kuti chimene chingachitike tiyeni mundiperekeze ndibwererenso kudipa. Ndikapitirize kudya mizimbe tangasi ndikanyamuka ndiye kuti ndiziwaso mizimbe kwa nthawi yayitali. Ndikadye mizimbe baba. Mukapita kubwera mundipange telefoni. Ya ndilipo kuti ndikakuimbira foni kuti ndikuziwisani kuti zaina mwakuti kuti tifika kumuziko nthawi yakuti yakuti. Ini kapena inu muzabwerezo siku lako lako. Munipeza kapo. Kobado ati muzimawazo tumabala joji. Chifukwa tomenye unatidimbaniri lako kaka tilumuka mzimbe osazoti dimbanirani. Ali messenger wakale. Tuchita kodi. Wakwadisi. Zoba zinali zimene zizikale kuchabwino. Bambo mwana alamphana naye. Chabwino. Ndipo muyembekezere kuti siku lina lililonse ndikuyimbira foni. Chabwino. Munipeza Mundiziwise. Ndithu ndithu. Ponyani, ponyani, ponyani. Nambala ndi imeneyoyo imalemba Winnie Nyondo. Let's support them. Let's support the family of Isaac and Jacob. Please, let's support them. Osangoti ayi kukonda kuonera kokha ayi. Let's support them. Anthu awa anali aluso losangalatsa. Kukwera manganya. Anambala imalemba imalemba Winnie Nyondo. Tien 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 pang'ono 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 ndipo anthu ambiri. Amene anthu mukuponyanso nambala zinaso ndi mwayamba chisawawa ndikudula kaya chifukwa pali ena oyipa amene akuponya nambala Kodi mayi ake asikono? Mayi ake asikono? Amalume. mayi asikono awo. Apa ndiye ndikudula ati ndikudula ndikudula ndikudula. Ndakwera Amasikono. malume. Azuka. Atsuka bwino kainuyo. Siko. Kodi mwasamba lero kawiri? Lero mwasamba kawiri, mwasamba kawiri kwano. Amene mwayamba uponya nambala zinazo ndiye ndikudula aka. Mwayamba zo. Mwayamba zosakhala bwino ndikuti ponyani ponyani. Okay, pali ziwiri ina imene ndakupasani nje yolemba Winnie Nyondo. Aliso ina 0 0 ma 8 awiri 4 7 0 6 6 4 5. Kubwerezanso 0 ma 8 awiri 4 7 0 6 6 4 5. Imeneyo ndi ya Maziko Mabedi, mwana wa Jacobo. Mutumize kumeneko ndi namba ya TNM Mpamba. Mpamba utha utulusa kuchoka kwa Airtel to Mpamba. Kaya Mpamba to Mpamba, no problem. Tumizani kenakake ndithu. Osati nambala zimene akunama anthu. Ndikudula atu asanabwera mangani. So pano amati nkhani nkanyamata alero ajabajawa nje pamene akubwera lero zili mbiri muzipachike pantanda kapena musazipachike sisi kukumbuzani kuila usazolowerera zimene zozoita Dikireni kaya ina ndikublokeni ndikublokani. Ndipo tu makuzuza ni manganya ujani isema ndikuzuza ndipo ndimadandaula ma president amene akhalapo muziko ndimamudandaula Chakwera, ndimamudandaula Mutharika, ndimamudandaula Joyce Banda kunena kuti inu ma president nalusu inumu kuti munandilira ine mukandiveka makuna tisipanga za chimwenye mukandiveka mwenye bwa mang'amba nokaoka iyaya mama makuna anu mukumuzi wa ndinu makuna anu mujansana chenjere mukunipeza ndiye akabwera pano zopusa sindifu mukunipeza zopusa sindifu amalume kuli bwino kufa muli ndi mwana mmodzi pamaliro azalengeza kuti muli mwafa muli ndi mwana mmodzi kusiyana ndi kukhala ndi chisiru chomangokuzuzani chimandipwetekesa mtima kulibenso mandambeta mkuziwa atu amalume ineyo pambasikono andizuza zina lile sinimakuza zina sinimanena koma mumuna uja ndiozuza ine ndatopa nawo taona ni usiku ja mmango bwebweta nokha kumalira usiku ja mazuwa kuti usiku malira ine usiku kumalira kwambiri usiku ine sikumada kuti kuti iwo wandichani amene achamakhala maloto oyipa kwambiri mabwebweta nokha ndi wailesi tumene inali wailesi Remember wailesi mwamba kumaika za maliro amalira malira tini amalume inali wailesi amalira wailesimu kodi unongomambetsera nkhondo iyali namo ndi Mozambique mukamapita kutenga njere ilipobe akumenya nabe ambajabu akumenya nabe esimao pazipolopolo ayi amalume dusa basi ya chifukwa tu kumene kuja ndaperekako mankhwala nthawi yayitali ku Mozambique wina wake ndapereka mankhwala nthawi yayitali wina wake akabuza kuti iwe amalume akonda amenayo Kodi tuine mankhwala anga ulo ku Malawi kuno ambiri awina ku parliament kuja timapasa kina olo ine kungofika pa parliament pajapo simina mija sana ndipase ndalama ndampanga chipongwe simunambe zachitika parliament kuti nampanga chipongwe wina wina wagwisa parliament chipongwe nampanga chipongwe sana silize ndalama iya namuuza kati mukakupangisa manyazi babu wakuti ri isizakwera ine ndimapanga mankhwala Ziko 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 fikani wawa akula sana fikani basi kalile pamene Iya malume watinauza kuti dzulo mene pakonza program ndinangoza kuti ayitika kumana konko kuti bwere mwakazoti afika kwa dota adikira pene Ziponyani ponyani ponyani ya mazikoyo muli bwanji imene ndaponya pamenepo tili bwino olo imene imalemba wini ena amene aponya nambala zawo ndabloka bloka odi bloka ambiri. Manganya. Pamene pakusabata pese kupikira na china. Onekesa. Osama ndikupere kunotenga ngati ndine chisiriya. Ndapenda makuza ndi ali kosa china. Kuna amene mangu koma. Mwanyi mama. Ndibeluka ivi. Malome. Kutengo mene ndimabwera ngati ndimaona ngati ndi munaso kuti mwasokola kale. Ndimene anthu amanzoti ayi ojo kale kubwera mbuyo. Makamba zaine. Eh amafunso ndi kubwera nokha bwana ndimati ayi iwo amalume akubwera. Okay. Ndithu. Eh. Mabwerera milandu kapena zolemba. Iya, asakaike ndakasi tabwerera mulandu. Zoti mulandu uthera pano sitiziwa. Utakuta ku koti ndikulemba exhibit. Kukota mafunsa. Zimati bwenji kumene chilichonse chimene mukulankhula ndikulemba apa. Afuna azokulanga zangowereka. Ngati munaona kuti mulandu ukhoza kupita ku koti. Mate ndikupempheni. Ichiza ndi koti. Iya. Musanga musamakhala opya mtima. Musamakhala opya mtima. Ndikakhale basi. Ndiye ngati mabwerera zakugoti. Simufuna maloya akumani. Bambo ine sinimupanga za uloya. Chiyambire ndichibadwire ine kutafika saizi bambo. Sinapanga kwa za uloya. Ineyo kupaa ndi mlandu mukoti ubwere tamilandu amangogona. Ine ndine munthu wopsa kwambiri ba. Manipeza ine ndatengapo kupita kupunga ndi apolisi kubwera apo ineyo. Apolisi osakosta mandiona. Munipeza ba. Kuli kuli malume. Ndosa masewera ndi malume. Malume. Ndimati mufuse. Mufuse. Pano tabwerera. Tabwerera nkhani. Ndiye ndikudabwa wa. Ya ya ndi zambiri zochita. Kuluzana. Nkhani imene ndabwerera pazana. Ndi imene ndabwerera pano. Ndikuona azukulu anu ndi awo, inenso azukulu anga ndi awo. Kuti pazana paja mmalikani. Unabwera inu paja sindinamvetsetse ya mmalikani. Pazana ndakupezani nkhani nayi kuti azukulu anga paja anachoka m'muzi muno anali mtawo. Ndiye pano abwera ali m'muzi muno. Ndi pamene ndithu amandizoti ya ineyo sakukhala ndekha. Pamene azoti azukulu anga mawerenga mawu. Fama lemba akunena ndi siku wabwino munthu kukhala wekha. Ndi pamene ndinabwera kwa inu. Andikuafuka kusena awawo. Ziba zonsezo zinanena ndine. Ndipo si inu munandituma kuti ndikumane ndi awa. Ndikubwerera kuwauza kuti ndinakuwuzani kuti ndabwera ndifuna ndikalowe nyumba mwanga khali ndimene. Ife timayitengera pachikulu. Timayitengera pachikulu. Asakhale yekha. Baibulo zomwezi. Mkazi alipo. Ndimene anenawa. Abwera akuzakhala nyumba mwawo. Bambo mmaja jamba. Mmaja jamba. Ichi ndi chako. Ichi ndi chako. Ya ndikukufunsani chipache iniyo mabwera kuti tizakambirane nkhani. Ndiye mufuna muzichenjera so kuposeni. Ndikoza kukutumizani zinthu pano zimene. Sindikuona akugula makukakula awo kumama awo. Ndizoona zimene. Kuti bambo asikono. Na. Sikono umakumana naye koma? Ayi. Ali ali kuti. Where is my son? Sikunamuona. Ayi ali kuti. Kapena mwina munyamuke. Inuyo apachachi neno ndikati zoti awa kuno kuli mwana sikono mukuziziwa si mukuziziwa. Mukuziziwa. Ndiye choda kusekera. Ndiye chimene akusekerera ndi chani. Kulonjera. Kusekerera chani. Kodi bambo nkhani ndiyo kuti chani. Mwina awalankhula kumbali yawo. Inuyo mukuti chani. Nkhani ndi yosavuta. Ndiyamba ndi ana Israeli. Ana Israeli pochoka ku Egypt kufika ku Canaan. Amangochimwa kusongosema. Mulungu mwamba khululukira. Kuchimwa Mulungu mwamba khululukira. Tichimene tabwerera ine pano. Osati ine. Kapena awo. Hayi. Ine ndamene ndabwerera wala. Awo kuti andikhululukire ineyo. Ndikhale pakhomo pano. Ndiye popita ku Canaan. Kunali zambiri zotchinga kwambiri. Ndikuzoonanso panopo. Apa mukana ndikupita kukana Kukana ndikuja. Ndizo chinga za nyanya. Inekana nyanya ndiyo. Ndazokufuna kulira. Simu mafuna muziwe chimenda kuenda pano. Mutakhala khala ntawuni. Zitakuvutani ntawuni ndiye mwaganiza zobwera kuno kuti muzamutenge usicho. Okay, kani zani futa ntawuni zomwezi? Kani zani futa ntawuni zomwezi? Kapena mungosanganiza. Fuso ya ifuso. Akufusa wao. Ili napita ntawuni zomwezi. Ili napita ukagwira ntchito. Ndizo tisokonekera. Ine ntchito zako ndi mazimbata. Sumapanga za upeperere. Así ya no la comí. Amarume. Baba ulifuna ndifusa. Iniyo mutapita ntawo. Kona ndi akazi angati. Iya inufuna ndiziwe. Fui jaribu kumenya na nani kama. Mfuna ndiziwe mwanyangana ndi akazi angati. Mwanyangana ndi akazi angati. Mtu muka kwele kuno mfuna mumpatire mfuna mumpase matani. Tawo. Ndiye kati mukufuna zimezo timwita ndi dokota wapaselipa ayeze ndikaye aone kuti kodi muli ndiyenzi kapena muli ngati muli benzi mukwatirana ngati muli ndiyenzi munyamuke kuti muna mukaba amafusa kuti fusa kuti makuyenda kaza kuti kutauni munene chirunga mupeza manina zana kaili pano zonza kuti Bible mumamuopa mu munene chirunga mwagona ndi akazi angati ndangatu ndanga Amarume. Iya iya ngai ndifuna ndimasuke ndikutule zochimwa zanga. Akuwerengera. Kwani uzo msika napa ya wazee? Msika na kusema wazee. Mesa munthu afuna aulule mumusiye munthu aulule ine ndidziwe kuti akaziwo anali angati. Ndipo malume timandikonire kumapeto. Mesa munthu yakulapa. Ata kuna ndi akazi 4. Ndiye kumva bai nimunena kuti program yapa nomba imene ngati uyu wayezeni. Akuphanira amalume. Ino munene kuti munthu yayezedwe. Pola asayezedwe. Eya. Chimodzimodzi. Eya. Pola akayezedwe. Eya. Pola asayezedwe. Eya. Amanena kuti chimodzimodzi mukuthandauza kuti nyani. Mwachedwa. Mwachedwa. Malume tamusiyeni. Tamusiyeni afotokoze. Musiyeni afotokoze. Malume awa anabwera usiku. Nyumba mwanga muno. Awa anabwera usiku. Ndinene kuti abwera usiku. Kodi pepani. Awa mwabwera kali kumakani. Iyo. Tazikani pay. Tazikani pay. Usiku uja mpunga mabika uja unali wa. Forokoroko kumasamba kubafa kuja akasamba ndi pyutai. Tioneka ya ndrama guys. Apa ndikudula ndioneka ya ndrama zimene mwaponya ifo choto msangoonera ka 500 kumaponya ka 500 kuponya. Apa ndikudula ndioneka ya ndrama zimene mwaponyako. Ndione mfoni ya maziko kuti mwaponyako zingati. Inako mwaponyako zingati. Ndibanga manje. Kenako ndasi kulira. Iya kuna kuti mbalira ndi panja paja. Iya malira panja paja. Kulira. Ndalira tu ile panja paja. Malira panja. Ndeineyo na ndinangomva chisoni ndikutani watsegulira nyumba yokhala yaine osandiuza kuti kwabwera munthu iwe ndikumva chisoni ndikwasegulira sicho ndakandikasakaya munthu asegulira chine chitika njani ndeno ndatsegulira kufika nyumba muja pa sitting paja ndanalira kulira pasito kulira kwambiriso ndene ngomva kuti inu mumva ndanena tinambala pomwepa 0 ma 9 awiri ndinalowesa kuchipinda kuja nauza kuti iniyo mugone pasi 4 4 pabedi 1 ndikuona 5 5 4 ndine ilemba wini nyondo sina mfuse nikunena kuti kodi amalira usiku ndani abo pamundikhululukira kuti ndakunamizani sinali wairesi nali ineyo ndine ndaona kuti alirano kwambiri ine ndikuona pabedi iwo agona basi ndine ndaganiza nzeru kuti ine Mulungu amatiuza kuti tizikhululukirana awa ndamunanga pamavuto pamtendere akufunika kuti ine ndaonetsere chikondi ndatonthoze bwino bwino ndinauza kuti amunanga kuti andigone pabedipa kuti mutonthole basitu mmene kwachera ine sinaonenso kuti kwacha ndio mapanga jani usiku utapona mufuna zifuta masaja so unifuse inezo ndani nakuzilira kwa akulembesa statement ndi asuku wako ine Mulungu ndikhululukira malume ine ndipepere chimodzi musamalowerere kwambiri za iwe banja ndikuvuta anthu awiri akakangana musapita imajisira kuno bwino zalekezera pati inu makakamisawo kuti azithamangisa ine makakamisawo amakuuza ndine kuthamangisa ineyo amandiuza zambiri inetu awo ndine banja silingati ndabwera ineyo ndapeza alibe sikono analibe mwana ndamvera chisoni ndamasamimba mama ndiye ineyo ngati mfuna kuti pakati pano ndinyamuke ndizipita ndithakupapita ineyo iye ngakhale ndi ambu yanu mukakhale ndi ambu yanu hane kuti nditenga bambo kukhala ukusa iye ndikufusa ndikufusa Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.